Tamatswere. Uthini ye mtshana? Mtshana mtshana wabekwa yintoni apha? Gqithiwe phaa ngumama kuthiwa ndiyatshaya phaa mani. Hayi kwethini, hayi kwethini. Hayi ndawo yobalekela, awunosuka ezilalini. Uyaziwa phaa uba uhambile apha, uzotsho apha wena. Hayi malume andizange uzohlala nje malume nemithwalo emincinci apha kum. Ibheke ngaka kwethini uthi imithwalo emincinci? Hayi malume. Uzawuhlala iintsuku ezingapha apha? Inoba nje malume mandithi yi-4 months malume. 4 months? Hayi ilo xesha elide malume. Hayi kwedini, hayi, hayi, hayi. Uyabona umama kaMatswana ngeke ayivume loo nto. Phuma kwedini apha kwam. Hamba ngoku. Nduzuyimela loo nto. Hayi malume. Phinda apho uvela khona kwedini. Noko malume ndathemba ungandamkela. Hamba kwedini, the hamba apha. Malume. Hi? Hey, tyhini yethani. Uhamba indlela ende kwedini. Uhamba indlela ende mtshana wam. Tyhini, umama wakho wayesenza le nto kwedini. Yabona lana mtshana wam, ngeke ndikukhuphele ngaphandle. Esifumana nawe iglasi. Ye mtshana, uhambe kakuhle kodwa. Wazofika. Tyhini, yintoni le-absolute? Yho, kwathini inoba ideshwa le? Wayifunza ubala kwathini uyasala? Hayi ndiseli malume. Oh, hayi ke, hayi ke tshana. Yho, andifuna ndikhawulezise engekafiki. Eyi, ye mtshana ngoku kuba kunjani phaa, iinkomo zinjani phaa ekhaya? Yho malume, yonke into ihamba kakuhle. Eyi, sike yangxola nale nto. Ndifuna uva kakuhle impilo mtshana. Iinkomo zahle kakuhle. Ndihleli kakuhle. Yho, eyi iyandibilisa le nto yakho mtshana. Itheni intoni sublut? Ngoku uthi ekhawuphi izinyanya phaa ndizilibele mtshana. Besengxaniwe galela phaa. Heyi. Ngoku mtshana ke ngoku uhamba nini? Hayi lo xesha elide malume. Mandibe ndisithi nje monthly 4 months. Tyhini kwedini, uyazibona uba uvana nomama wakho ngokhulayo. Tyhini! Hayi ke mtshana, jonga mtshana, sihlala apha thina. Sihlala nomama Tsela. Zawuva phaa kuyisile lo mfazi qha ufuna abantwana bakokwabo bazapha abasekhaya bengezi bendiphathela utywala for ntoni? Bona bakokwabo mabeze apha bazohlala apha, yena onwabe bemani nabantwana bakokwabo. Ye tshana, unayo ebhiya kodwa. Tyhini kwedini, umama wakho. Hayi ke hayi mtshanam, hayi hlala, hlala mtshana. Uzolala ngesofa apha, mna ndizawulala ekamreni nomama Matswere. Qha usaphumile, yena uyabala usele yedwa phaa. Ngoku funeka afike noko sendizama. Ngoku mtshana ucinga uba uzokwenzani apha, uzawusebenza mtshana? Hayi ndizosebenza. Okay mtshana, hayi akutshayo ke apha mtshanam. Uba uyatshaya usengxakini. Hayi ndizitshaya, ndithembise. Mtshana ndakugibisela igila mna, ndakugibisela inqindi mtshana ungatshayi. Hayi! Eyi mtshana, hayi ke mtshanam, akho ngxaki. Sabe ibheke, sabe, yho, iyakhawulezisa le nantsika yakho. Yiyo le ndibilisayo. Bendihlela apha ndicinga. Abangani bam abasafuna undinika mntu ke ngoku, bafuna usela bodwa yaqonda. Ngoku ndaqonda, eyi, ndizawuthini kanti kuzawufika wena mtshana. Heyi, sibe apha. Ngoku kukho ezi tshepi mane ziyandaza mna mani. Xa ndinemali ndiyazikalela, zona ziyabaleka. Hey, ndiphuma emdeni kwadini amaflat. Awu, undikhumbuza ekhaya. Mdeni Matatiela siphuma sonke pha. Ngoku ndiyacinga ke tshana. Bengekabhekwa.